sané mangkin sangatma nglanturang pamargi irika ring tengah alasé, jeg sagetan wénten punika medal tenggek raksasa luh. Samalihnyané tenggek raksasané eluh punika nyadang buat pamargin sang maragatma. Yan buat matan tenggek raksasa luh punika, Déwa Ratu melodlod tan péndah sakadi suryané kembar. Samalihnyané bok pungalan raksasa luh punika selem tan péndah sakadi kaseleman alas jakané. Ritatkalané mangsegan, mangkihan raksasané punika gasgus, tan péndah buka angin kauluk sakadi angin baret angkihannyané. Katekaning gigin raksasa luh punika lanying-lanying, sat waluya kalanyingan kapaké asapunika inargamayang. Tug-tug nyamang luir wiwara. Bungutnyané nyebak nyengangal, kénkén ja buka bungas aungan, asapunika bungutnyané. Lidah luir naga basuki. Yan baosang né mangkin inganan layah raksasané totonan, selar-seler tan péndah sakadi Hyang Naga Basuki. Malah Hyang Ring telengé guagahana. Bah, Déwa Ratu Agung, nglengas-nglengos wénten irika ring tengah guané sané kalintang dalem pisan. Nah. Ulu akrah. Inggih. Nglantur antuk titiang uningayang, makadi punggalan raksasa luh punika jeg ngelur sané mangkin. Nah. Luir gelah Rikalané ngelur punggalan raksasa luh punika tan péndah sakadi krebek mapalu asapunika kawéntenané. Sedaging wana prakampita. Riantukan wénten paswara ngelur mawastu raris sakancan isin alasé ngres-res dahating jejeh pisan. Kadia arum. Ikang kasiti. Suarannyané kalintang keras pisan sakadi krebek mapalu, sakadi belah punika pertiwiné. Sang Atma Tatar Wigana. Diastuké sakadi asapunika kawéntenan suarané, nanging sang maraga atma akidik nénten marasa jejeh kawéntenannyané. Maring Sang sakti nénten ngelah rasa jejeh sang atma, nyingakin kawéntenan punggalan raksasa luh punika. Nirmala biu Hyang Atma. Sané dados jalaran nénten marasa jejeh Sang Atma, mawit sangkaning ning nirmala wiakti pepinahnyané. Wanawas weruh maring aji. Wantah mawit sangkaning Sang Atma luih punika sampun paritatas ring daging-daging sastrané. Lang nia arum Wantah puput sakadi asapunika antuk titiang nguningayang dahating ngulangunin makadi Sang Atma. Luir saring kartika. Kalintang dayuh wiakti pepineh Sang Atma, waluyannya kadayuhan sasih, rikalané nemunin punika sasih Kartika utawi sasih Kapaté.